Dyn ni yng Nghymru yn bwyta lot fawr o fwyd, ond mae'r holl fwyd yma'n creu llawer iawn o wastraff. Croen llysiau, bagiau te, plisgyn wyau, esgyrn pysgod, heb sôn am yr holl fwyd sy'n cael ei daflu am fod y dyddiad bwyta wedi pasio. Beth os byddwn ni'n dweud wrthych chi bod modd i chi helpu'r amgylchedd a chreu pŵer i'ch milltir sgwar trwy waredu eich gwastraff y ffordd gywir? Swnio'n dda i fi. Dylai fod bagiau a bin bach bwyd gyda chi yn barod. Taflwch holl weddillion eich prydau a chroen llysiau mewn i'r bin yma. Bydd y cyngor lleol yn dod i gasglu'r bin yma o tu allan eich tŷ chi yn wythnosol. Syml. Dyma ble mae'r hyd a lledrith yn digwydd. Bydd pob darn o wastraff fyddwch chi'n gosod yn eich bin bwyd yn dod fan hyn. Safle egni organig Dŵr Cymru yn Rhymorfa. Yna bydd eich gwastraff bwyd chi yn cael ei droi mewn i egni gwyrdd bydd yn pweru safleoedd fel hyn. Mae pawb ar ei hennill. Mae'n meddwl bod llai o sbwriel yn mynd i domenni, amgylchedd glanach a chostau is i Dŵr Cymru fydd yn helpu cadw eich biliau chi i lawr. A mae y mond yn cymryd un bin bwyd llawn i bweru teledu am gêm bêl-droed gyfan. A mae 22 bag te yn gallu pweru hwfa am 10 munud. Mae modd i chi gofrannu hefyd un bag te, croen banana neu pîl oren ar y tro. Cliciwch ar y linc i gael mwy o wybodaeth am ailgylchu a gweld pryd mae eich bin bwyd yn cael ei gasglu.